ADC amchaio hamkrai tubunani dophani lukurokni hamkraini phasing naharwi IPFT Tripura Motha kaiba sanmung sanwi tang salo Press Club o koktwma thumnairokni kokthum pandao achuklaikha. Songchajak pandao Mothani achukphang yakchu Binoy Debbarma borokni sanmungrokno twi koklam narwkthani Bharatiya Songbidhanni 2 nong tei 3 nong darano naharwi ADC amchaio Tripura ha swnamwi rwnani, ADC amchaio rubber factory swnamwi Tiprasa bekar tongnairokni bagwi sebukni sep khlai rwnani, Autonomous District Board of Education, ADC amchaio swnamwi rwnani, hachwk kami amchaio hukbar khlai tongnai Tiprasa rokni rangthong kwrak khainani bagwi kaham sep rwnani. Abono karwibo swkango dophani lukurokni hamkrai manthai ha sanwi sal kolok romwi IPFT bodolni twi dulmung bai sai sai dophani lukurok sal kolok romwi lahar kasuwi choba khwlaiwi chongbari kwplai wngmani yagulo BJP bodol bai kwthaui IPFT bodolni khoroknwi leader simi montrini achukthaio achukmani no twiwi kha tulaijak dophani lukurok. Tei sai sai dophani chobani khorang bai chongbari o kwplai wngmani yagulo tabukbo lukurokni imang supungjakya, tabukbo Tripura ha manya wngma bai dophani lukurok kha tulai tonglaimani kokrokno teibo koklam narwkha Mothani adong Binoy Debbarma. Chwng tini IPFT Tripura ha ni pokho theke chini jara songbad madhyam, abo electronics pha wngthung, print media pha wngthung, borok bai malai hinwi tini ekta press meet kobok kha. O kobokno phaisok khe ang IPFT Tripura ha ni sadharon sompadok Binoy Debbarma, erpore chini treasurer Subodh Debbarma ang logi tong tongo. Hingkai chini koyekta boktobyo bishoy, jeta chwng mo corona ni aboho birat nini somoi hamyani jorao norok borok bai kok salaiya koi chini kokno nongni madhyome sara Tripura pisonni bagwi no chini mo ekta tini o jagao chini wngkha ei press meet. Chini chwng koyekdin age meeting khaikha Tripura hani executive, Central Executive Committee. A committee o koyekta dabi narwkjak kha. Dabi rok wngkha chwng IPFT Tripura naio Songbidhan ni 2 ebong 3 number dara twi chwngno purno rajnoitik khomota rwnani bagwi ADC ni twi ekta purno rajyo Tripura ha khajak thung. 2 number wngkha prochur jubok juboti, MA pass, BA pass, doctor pass, engineer pass, chini Tiprasa bekar kwlai tong tongbaikha. Hingke bongni no bebosta khaina bagwi ADC area o, jehetu ADC prochur rubber pholon wng tong tongo, abono base khai ekta factory bai karkhana khulogwi aro chini Tiprasa rokno chakri rijana wngthun. Abo wngkha. 3 number wngkha sikha loya chini ekta proshno wngkha, ADC area o je bastob poristiti, a jaga o borokni je lifestyle, bini arthik khomota, aborok wngkha nini Tripura ni somotol elaka bai sijino sunani chukya. A jaga ni borok nini facility mamani kom, pora sunani mamani kom, school hamya, ebong nini cherai rok je jaga hoite phaio, borok pora sunani proti aswk agroho dago phunuya ko, guardian rok phunuya ko. Boni bagwi no chwng dabi khaio je ADC area no khobwi simungno nini Autonomous District Board of Education, songkhepe ADBE hinwi ekta board gothon khaijak thung. A board ni madhyome porikha najak thung. A board no selection khaithun, porikha nathung. Aboni bagwi ekta board gothon khaijak thung. Abo chini dityo dabi. Tityo dabi wngkha, 4 number dabi wngkha nini ADC ni jeta ha bai somotol ha area. Jodio chini tila tongkor somosto chini ADC area o ahai panche ha onek nini urbor, sangadik ha kaham, a jaga o mwtwi manwi ni pholon wngya hin kwrwi. Nini pholon, phol chas wngo, nini pebe chas wngo, koiphol chas wngo, onek kisu wngo. Hingke abono somosto nahari ekta krishi niti khaijak thung. Je krishi niti khaiya koi ekta ADC ni je krishok rokno arthik dik diya sochchol ebong sabolombi khai tisana wngthung. Erpore 5 number jeta ekdom nangkukmani jeta wngkha nini Chini pahari rok ba Tiprasa rok rang ri kom bibhinno ruk tuk manjak phano Agartala phai bibhinno facility gwnang hospital o phai chikitsa khaijakna moto aswk rang ri kwrwi. Aboni bagwi chini dabi wngkha Khumulwngo tongnai Kherengbar hospital ADC ni headquarter o. Abono sorbo adhunik, sorbo subida jukto ekta hospital o khaijak. A jaga upojukto nurse, upojukto machine, upojukto doctor khai aphai abono thik GB rokni soman khai abono pratistha khaijak thun. Khai aphai sadharon Tiprasa rok jate onayase nini chikitsa poriseba manani abo khaijak thun, abo chini 5 number ekta chini dabi rok tongo. Hingkhai tabuk chwng a meeting o siddhanto nahakha chwng. Siddhanto khai wngkha chwng to je NC Debbarma tabuk jot sorkarni songi. Chwngni main dabi wngkha aphuru Tipraland mung tongmani. Tipraland mungwi khai hajar hajar borok phai sukbaikha. 18 borok 10 11 din aro rogo tonglaijakha. Tonglaijakma pore tak nukha je NC bai Mebar simi se montri. Tai jotono osontusto. Sara Tripura jonosadharon kebo sontusto kwrwi, chakri nainai chakri maya, loan nainai loan maya, nini bebosar khainai muchungnai bebosar khai maya. Bibhinno borok emon ekta osubida tong tongo, jeta bornonani ojoggo. Ai chwng jara aphuru asol je Tiprasa bagwi alada state ba Tipra ha nai songram khainai rok. Borok jara nirasa, hotasa bai aro nogo achuk tongkha. Borok bai bongno nogo tei chwng nibir bo alochona khainai. Khaiya bai jottoni poramorsho nawi chwng phainai bwskangni sal rogo chwng ekta hani dabite gonotantrik andolon khainai. Hingkhai chwng chini front songkhe wngkha TSP, Chitto Babu jeta porichalito TSP, chini ekta alliance tongo, borok bai front tong tongo. Chwng phainai ADC election no borok bai ako bai achuklai chwng ek songe ADC bahai khe bwchanai, bahai khe bwchaya, abo siddhanto najaknai. Hingkhe chini prostab tong tongo je sorbo khetre osofol, kono dik theke sofol ya, beparer khetre, sikkar khetre, sasthyer khetre, somosto dik diya tini boro hahakar. Tebo, ang to tebo kasing ya, o thango, nini tam hinani bono, oi ani kormo khetro jeta, oi court o thang thango. Bong boho khnani di. Thwinani la kono ain gam kwrwi. Riksa wala se kono ain gam kwrwi. Mane sorbotro ekta osofol, ekta hahakar bab. Aptwi IPFT bai tabuk jeta BJP ni jot songni. Borok jeno teno prokareno ADC bo phainai, ADC bo vote bo chalai borok ADC ni sason khomota dokhol khainai tongo. Borok jate ADC o dokhol khai maya twi, rajotwo chai maya twi, chwng bongno seplena bagwi somosto jeta chini Tiprasa bhittik rajnitik dol tongmani chikon chikon ek songwi ekoi monjo phaiya koi chwng vote o bwchalainani ekta prostab narwkjak. Abo no do. Tabuk.